Sakaza tuje systeme jamais égale situation rero zandi makuru ya propaganda akomeje kugaragazwa rero n'igisirikare cy'u Rwanda kirwanira ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nka M23 lokalite za Humure ndetse na Mukoha zikaba rero zitigeze zifatwa n'igisirikare cy'u Rwanda nkuko bakomeje kugenda babitangaza abambari b'igisirikare cy'u Rwanda barwanira ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu izina ry'igisirikare cya M23 lokalite za Mukoha ndetse na Humure ubusanzwe ziri muri grupoma ya Nyamaboko ya mbere muri teritwari ya Masisi muri Nord Kivu zikaba ku cyumweru aribwo batangiye gukwirakwiza yuko zabayemo imirwano yaje gutuma igisirikare cy'u Rwanda cyongera kuhafata ndetse bakaba bararwanaga n'abazarendo ariko ntago ari byo. Suruse z'abanyamakuru bacu bari hariya baravuga yuko abasirikare b'igisirikare cya Wazarendo barwanye mu buryo bukomeye umunsi w'ejo n'igisirikare cy'u Rwanda ndetse bakabasha kuza kuropusa abasirikare b'igisirikare cy'u Rwanda mu rukerera nibwo igisirikare cy'u Rwanda cyongeye kugaba ibitero rero muri iki gice cya teritwari ya Masisi ndetse yewe abaturage bakomeza kugira ubwoba rero habayemo kurwana gukomeye muri Mukoha ndetse no mu bice bya Nguru rutibagiwe ndetse no muri Muhura utibagiwe ndetse no muri Humura haza rero ho kugaragara cyane yuko iyi mirwano yabereye hariya no hafi cyane ya hariya muri site strategique ya Rutoboko hakomeje kugenda hagaragara yuko ubusanzwe hakomeje kugenda hagaragara yuko imirwano yakarishye kubera yuko hasanzwe ari base logistique ya guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo habereye imirwano rero abasirikare ba FARDC ndetse n'abazarendo bagerageza kurwana kuri kiriya gice kugeza ubu ngubu stade ya Rutoboko ikaba isanzwe ari hamwe mu hantu igisirikare cya FARDC gikunze gukorera atterrissage y'amahelikopteri yacyo kiravitaya amatrupe hose hakaba habereye rero imirwano ikarishye ndetse aka gace ntago bigeze bagafata uyu munsi rero Humura ndetse na Ngururu hakaba hakomeje kugaragara situation volatile mu buryo bukomeye yaranzwe n'imirwano ya buri kanya evolution ikomeje kugenda igaragara yuko hari recrudescence y'amafrontoma ya buri kanya muri zone nyinshi zitandukanye za Masisi rero bikaba bikomeje gutuma igisirikare cya Wazarendo nacyo gikomeza kugenda gihabwa renfort y'igisirikare cya FARDC abari nako rero bakomeza guhatana n'abasirikare b'igisirikare cy'u Rwanda bise M23 ku butaka bwa Kongo population civile ikaba ikomeje kuba ariyo yishyura igiciro kiremereye kubera yuko detonation zibari hejuru kandi abenshi bagenda babitakarizamo ubuzima igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero kiratangaza yuko kigifite biriya bice bya Mukoha ndetse n'abazarendo bamaze gutangaza yuko bakiharwanira batari bahava turakomeza tugukurikirane gatanu ku kandi sakaza tuje systeme jamais égale turagaruka mu kanya.